Sama kalio na one of the gudu fu sama kasma. Me lop sama kasma. Me lop sama kalio. And misref na sama ka. Me wa deri mi kondre dora fasi fa me e go om nanga anatur. Sma e karmi konu melani. Dat na wa neng sa mi kisif mi grandma. Wamoro principari fasi fai kan mek jongwan tek prati na ini a besluitvorming voor a traditioneel gesa. Na te je een leiding op vanaf jong. Daarbij na unopewe libi na gebied bataliba. Daarbij des mij wat der apre a kota ka omgeven samen na de udu in de kapsan sumar awatra in de doti in de kon dai I kon duasan daarbij sa no fitina a gemeenschap sa o daarbij kota ka gesag dragen samen na de semasa euro ko daarbij na a gebied kota de kiap daarbij bosieropzichter. Ja, dus maf en HI, dus in het was aan Suma. Mi go na menimi die a strategische training en a sansa mi leri taki a problema die we abi nang a gronleti pistori ana uwang ap te maken nanga ing. Maar strefi trasma intra kondre abi a sem problema disi. Want taki di egi mi hopu mi yere fu a kaptein funu kaptein Ponti. Meer bekend als Kaptein Ponti, maar Enena Petrusi Stephen. En atakina, tumau panyaboto agua daliba. Dat wan taki, te tu anu faswan sani fudu, ay go moro esesi, lekite wansma bodoing. Dus ataki dat, mi lop ataki dat, en ay motiveer mi. Mi, na finisi lalani, met tang, na bataliba dorpu beki konde me sei den kade yongwa kombe ate fa yongwa no de le fanu de me gwen fi aski me de wanto antal mumba dus me go ler moro furu sang afi aski be batika me be yere fami no be sabi mada ifino kade yongwa kong de bigi wan sabe da fesi o men fu den gwe ko tak de lek de wan sa kotan lek de hu Kaptein Ponti na de trabasha na de tra kapten sa de ete. Dus if de trouwen voor vissen, no be kade wanneer konde no bode telek no. Daarom ik denk van de bigwa karu, dat we de jongen dat we participeren in asang detu. Tak ook kan horen samen. Mi de kai samunda yabini, mi kumonta konde de kai tutu buka, oto sembe sabi mtukuma tutu follow. En dan di damse ma de oto sembe accepteren het takai tutu follow. Mi ta ook da een organisatie de kai Tropenbos Suriname. Mi da wan youth and gender consultant en da mi da wo koku muye sembe en de yonkwa uta happy de BDC si andai woko andai rolu de ade di abi udu ai alibi makandi ude sama kakonde ai se uchubi matufo. Ik waardeer mijn woonomgeving omdat ik hier alles heb wat ik nodig heb om in het dagelijks leven te functioneren. En eigenlijk, je kan zeggen als ik hier ben, leef ik een luxe lifestyle. Want als ik in Paramaribo ben, moet ik betalen om te gaan zwemmen. Hier niet. Bijvoorbeeld je zou samen kansen, maar niet gewoon zien bezig dingen op pangie te stikken. Maar die dingen heb ik ook geleerd en ik kan die dingen gewoon doen. Ik kan het zelfs beter dan bepaalde vrouwen. Ik maak deel uit van VSG, dat is Vereniging van Samenkaanse Gezagdragers. Onlangs hebben we een jeugdafdeling daarvan eigenlijk opgericht. Omdat we ook beseffen dat de ouderen zijn het ook gaan beseffen dat ze na een bepaalde tijd het werk niet meer zo gaan kunnen doen als hoe ze het deden. Dus ze stomen ons klaar om dat eigenlijk over te kunnen nemen om in hun voetsporen te lopen. Voor de Liyokutu hebben we een heel jaar consultaties gehouden in de verschillende dorpen. En we hebben van de mensen gehoord hoe ze over de organisatie denken en wat ze dachten dat er gaande was. Dus tijdens de Liyokutu hebben we dat gepresenteerd aan onze gemeenschap.
We hebben ze ook voorgehouden wat we van plan zijn in het komend jaar. Wat ik uit jullie ook als persoon heb gehaald is dat onze mensen nog steeds achter onze organisatie staan. En door ons werk van het afgelopen jaar ben ik eigenlijk trots dat ik deel mocht zijn van onze team. Want we hebben bepaalde mensen echt kunnen wijzen van hey, nu moet je wat doen. Kijk, dit gebeurt er met je dorp, dit gebeurt er met je bos. En je ziet dat mensen echt hun ogen open zijn gegaan in het proces. Want wanneer het gaat over grondenrechten, waren bepaalde mensen nog in het donker. En ze zijn het beter gaan beseffen, dus daarop ben ik wel trots. Ik ga naar Manison. Ik ga naar Colombia. Ja, pasade. Een groep voor, want jongeren, kapitein, want zijn bij het Tropenbos. Zo ik ga Colombia. We hebben een gang zijn bij uit Colombia plus Bolivia. Nou, ik lees zo'n zei, maar wat de belangrijk zo'n dem, dat ik dit is dan zo'n dem lee. En het probleem de wabi as ama kali yo akina unwabide de ingiala se abide de baka mafala se abide maar wan de mo belangrijk son de musabi henda wan kodo sembe no ansa do woko dus wabi woko makande dus hena mo belangrijk son de leta te yo do wan woko e yo fikma e yo feti dai matuleti na yo wan sa do me yo abi auto sembe fanodo dus woko sama henda mo belangrijk son de le Awan voor de morgen belangrijk zijn itu, dat je wil que jongwang no mus libi a pisi pewi e libi a binnenland. Want apo a facilitati doshi dat je wil wani a leti true. Als je van een afstand kijkt en kijkt hoe dingen in het gebied gaan, gaat het lijken alsof de mensen bepaalde dingen niet beseffen. Totdat je met ze zit en praat. En dan kom je erachter dat ze het wel beseffen en ze het wel doorhebben, maar gewoon omdat ze de nodige tools niet hebben of de nodige knowledge niet hadden, maakten ze hun mond niet open om erover te praten. Imo beste en imo bunu fasi fa mus betrek jongeren, fa mus kai jong kuma, kwai woko, u te usa te besluit uit de gemeenschap voel. En dat moest dat de pas leden passie. Toch begeleiden. Je moest leden passie. Je moest BDC doe woko toe. Zo nou dit alleen. Zo hoe bigi doen. Deze de jongeren die ja VSG. Ja, deze me achau go buta een klas. Nou de kokunda dau andai woko. Nou de tau moest go veld. Ika sono is alleen woko. E dia foto aqui. Se meta piki fason ta passa a matwala. Jouw lei of je ook tado. Je moest die matu konde, je moest dat zien van deze met een gooi kutu, je moest dat zien van een kapitein ta gedragen en zei, je moest dat zien van een basia tado je ook, die hebben basia moeie basia, je moest dat zien van de moeie basia tado je ook, je moest dat zien van de womi basia tado je ook, je moest dat zien van een kapitein ta gooi en zei en konde. Dus de lessen aquí, zoals het go, hij konde zei dat waka, kude gawa, dat lei ook, zo nou was alleen autofase. Er wordt geen besluit genomen zonder de vrouwen, zonder de ouderen, zonder de jongeren. Laat zeggen, door tussenkomst van politiek bijvoorbeeld, komen nu weer projecten waar een Basja volgens de westerse systeem zijn handdruk moet zetten en het wordt gedaan. Dus dat gebeurt er nu wel. En wij als jongeren zijn er bewust daarvan. Dus wij werken er naartoe om dat te veranderen. En door onze grondenrechten te krijgen, kunnen wij wetten maken die zulke dingen af gaan dwingen. A fast family denki jong wanka roko makanda na api story fu a gronleti fu sa kis aleti na fu de jong wan srefi no gi abra. Want de ouro wang di be feti, de bono bigi wang di be feti gi a gronleti pi story, de komoro ouro en wilek jong wan mustek abra. Te temta suku ulei desember fu desember omi. De son dem lei a woko, de son dem lei ai ganku tu. No bita uta focus mo ai lo pisi u fito. Uta woko ai lo pisi u fito u de sembe musabi andai ufa fito belangrijk a sembe libi makandi a tima. Maar ik sembe da libi ho se itu a belangrijk ta musama fito di auto sembe. No, son die uta lei desember fu en da wan pair ubilei. Dit kan je trust game of serious game.
En dat trust hen dat fito. Dus uta lei uma pé fácil, usa vertrouwen, usa sempre sa fito, uma leider fi, uma team fi, vai sa fito, uma organisatie ta ko ko gemeenschap fi, een bedrijf die bij sa wo ko gemeenschap fi, belangrijk dat deze me musabi ta ke iwo ko deze me mus ko bunu, ta iwo ko die ko do, ai pisigement fi ta vertrouwen die ta vertrouwen you. No, isso eu vou makan di funu ko bunu. Me kan motiver ala mala fuka kom. Me de ko ondersteunen san sa wedu ja. Fuka bereik wan betre tamara. Me de luku a pasisa de fentak fiti. La me de kona inse. Maar a oplossing sa dona ko kona wang fu a her vanaf ko tak as tiumer tena eindo pe une fen bus kondres mamoro. Da e fu forum wan kofu da we doro fa agroleti zeker dat me feni fusa woko ugawa ku yonku wansa woko samo makandi ya bunu fasi enda umusa fustan se ere yonku wan ata hulu gawa ya usa fa de gawa ta denki bika u yonku wan ta denki auto fasi ta duson auto fasi u ku de gawa nooit osa de aan lane maar eu ta hulu se no ta begrepen se o ta fustan se de gawa ta sifa u yonku wan ta duson auto fasi ta pak season auto fasi u se o ta si fa de ta duson auto fasi no selanga o ta hulu se o ta moxi ku se no ta begrepen se no so o ta u samenwerking sa de mo bunu u moest ta fusta gewoon ta u abi di wan se doel di wan se so no ko bereik maar we hebben dat doen we tu verschillende fases omdat gaan we jongen want we hebben auto fase van dat doen. We moeten ze eigenlijk bewust maken van wat je dan ook doet. Je bent eenzaam elkaar.